Co to jest, Asia? No, co robisz? Czym jedziesz? Pociąg, tak. Pociąg jedzie? Zatrąb. Zatrąb najpierw. No jak pociąg nie Dalej jedź, a nie. Pociąg rusza bez trąbienia. No, teraz może jechać. Co to za stacja? Cześć. Trzymaj się. Kim jesteś? Jak masz na imię? Trzymaj się. Małpa. Małpa. Uhu! Żeby nie było katastrofy kolejowej. Pa, pa. Uhu! Koniec! Stop, stacja. No dobra. Ostatni? Ostatni, tak? Okej? Ostatni. Cześć. Dużo, tak. Koniec. Koniec. Ostatnia prosta. Ostatni, tak? Ostatni. Raz. Uwaga. Asiu, raz. Trzymaj się. Usiądź wygodnie. Jedziemy, tak? Trzymaj się. Tu, tu. Trzymaj się. Pa, pa. Koniec. Koniec, brawo. Wysiadają pasażerowie.